Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта 2017 ҫулти ҫулталӑк ҫемйине суйларӗҫ. Конкурс хулари ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрӗнче иртрӗ. Унта Ленин тата Мускав районӗсенче пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Ку конкурсра ҫӗнтерме вӗсен хӑйсем пирки кӑсӑклӑ каласа памалла пулчӗ. Ҫемьесем портфолио тата визитка хатӗрленӗ. Ҫавах та конкурсантсем ҫакӑнпа кӑна ҫырлахмарӗҫ. Пултарулӑхне туллин кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Центрти пысӑках мар лаптӑк ҫинчех пӗчӗк концерт йӗркелерӗҫ. Унта тӗрлӗ номер пулчӗ. Конкурссене пӗтӗмлетсе чи хастаррисене, пултаруллисене тата спортпа туслисене палӑртрӗҫ. Парнесӗр никам та юлмарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара Шиловсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем ултӑ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере ҫавӑн пек саккун. Пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла, пӗр-пӗринчен итлемелле, вӗрентмелле кам мӗн пӗлмест. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, ҫак пире пулӑшрӗ паян. Кунта эпир кӑҫал пӗрремӗш хут кӑна хутшӑнатпӑр пулсассӑн та ҫавах вот ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Ку пире килес ҫул, тепӗр ҫул валли тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Кунта паян чи лайӑх чи вӑйлӑ ҫемьесем. Малтан конкурс, ку конкурса икӗ ачаллисем, пӗр ачаллисем хутшӑннӑ пулсан, паянхи кун нумай ачаллӑ ҫемьесем пухӑннӑ. Хӑшӗсен пиллӗк, ултӑ, ҫичӗ, тӑхӑр ачаллисем те пур. Кӑҫалхи конкурсра питӗ ачасем активно хӑйсене искусство енӗпе тӗрлӗ енчен кӑтартса палӑртрӗҫ. Пӗтӗм, пӗтӗм хӑйсене таланчӗсене уҫса кӑтартрӗҫ.